Dobro večer. Evo nas nakon godinu dana, otprilike. I popis stanovništva u BiH, izvan BiH, u BiH i tako dalje je samo povod da se večeras nađemo. Naravno, popis će biti jedna od glavnih tema večeras, ali ne jedina, jer ja mislim da vam izlazi na nos, oči, uši i tako dalje, da vas maltretiraju popisom onako, da vas peglaju momački. Ali eto, nećemo dugo. Evo, nekoliko pjesama o popisu, oprostit ćete nam. U popisu glavnina, aj, još sam veća ja ispao manjina, aj popisivač, dva sahata čekao, aj, da se sjetiš šta je Rejs rekao, aj, ko sam i koja mi je vjera, aj, koji jezik svojoj dragoj utjera, aj, čovjek kaže smjena mi je gotova, aj, daj se sjeti poruka iz spotova, aj, tad se sjeti šta spotovi pevale. Znam, ja sam brato, imam kratke pantale, aj, popisivač na živce ispalio, aj, kakav brato jesi pobudalio, aj, jakšan prođe, sprema se i jacija, aj, šta da piše jezik, vjera, nacija. Znam, Bosanac vjeram i svim ljudima. Znam, Bosanac vjeram i svim ljudima. Jezik bolje drži ga za zubima, aj, Bosanac to po definiciji, aj, nisu ljudi nego sejdi špinci, aj, svi Bosanci za put konje sevaju, jer samo oni svoje Bosne nemaju, jer samo oni svoje Bosne nemaju. Hvala lipa. Hajde da vidimo kako stoje stvari, borba za treće mjesto. Pazi, ti mi bronce zabaci. Hrvati su bili treći na svijetu, valjda mogu i u Bosni. Tako je.
Ako se popišu lijevom nogom. Evo ovako ima kod nas raznih upustava kako da postignemo što bolji rezultat na popisu u Bosni. Evo ja ću vam pročitati samo jednu uputu, naslov iz Večernjeg lista od prije 7 dana tačno. Nazovite rodbinu, recite joj matični broj i neka upišu da živite u BiH. A inače, prije nego što su počeli biskupi, kardinali, državni uredi za Hrvate izvan Hrvatske slati ove upute kandidatima za popis u BiH, oni su vježbali na nama. Vjerovali ne, oni su pred svaki popis stanovništva u Hrvatskoj imali, istina Bog, ne ovako intenzivnu kampanju kao u Bosni, ali su nas onako ozbiljno kljucali u glavu sa našim identitetom. Evo jedna stara pjesma pred popis 2001. napisana, ali vrijedi i danas i vrijedi za ovu priliku. Pjesma vojnog biskupa Jurija Jezerinca, Popiši propalo. Ja se zovem taj i taj, sin sam oca tog i tog, al sam Hrvat, brave znaj, katolički moj je Bog. Ja sam rođen tad i tad, u općini toj i toj, al sam Hrvat odvajkar, a katolik Bog je moj. Sad prebivam tu i tu, stanujem gdje mi je dom, al sam Hrvat nume nu i katolik svoj na svom. Ne pitaj me za zanat, ni za školu, fakultet. Bit katolik i Hrvat, sav je moj identitet. A šta ćemo sa Srbima? Meni se čini da oni Večiti drugi. A? Večiti drugi. Da, vice šampioni. Meni se čini da oni nešto tiše od Bošnjaka i Hrvata rade ovu kampanju. Ili možda ne čujem dobro. Oni su davno popisali, sad će samo objaviti. Ajmo hrabri knjig. Neka svih bude jedno 5-6 milijuna barem. O je kude, ko je kude, misli mi se roje lude, bilo kude, Srbi svude, ko je kude, Srbi svude, širom sveta kud god zašo, Srbiju bi svugde našo, gde još nema čega bude, ko je kude, Srbi svude. Kud god svojom lađom išo, u srpsko sam more pišo, jel severno, jel južno, srbovati beše nužno, ko je kude, misli mi se roje lude, bilo kude, Srbi svude, ko je kude, Srbi svude. Oj Srbijo, širom sveta, velika si ko planeta, a kad Srbi zvezde keca, ti narastaš do meseca, u svome sam snevo sanu, jednog davno na Balkanu, kako Srbin perakera, širom srpskog Jupitera. Ko je kude, misli se roje lude, bilo kude, Srbi svude, ko je kude, Srbi svude.
Kad bi se Leo Martin popisivao, koliko je to imena? Kako se on broji? Martin Zagreb, Martin Zagreb. Ajde da imate svi JMBG. Imate, nemate? Mislim da ne budalimo u popisu bez veze ako nemate JMBG. Znate, bez toga ne možete izaći. A jel imaju i ovi mali pokući i djeca svi? Ko nema, ima u Kanadi finih JMBG. Ajmo jedan JMBG ciklus. Ajmo, onako baš za ovu malu djecu koja su tek i jedva dobila JMBG. Taši, taši, tanana, skupština je sazvana, sa zaključkom najbolje djeco s manama. Manama je najveća, Srbi strah to osjeća. Taši, taši, tananka, ja sam Majkić Dušanka, 7 milja maraka, skuplja od svih majaka. Taši, taši, tanana, poručite mamama, da ću ja u buduće platu primat kod kuće. A sad što još čuli niste, što niste sanjali da će čuti, Vjekoslav Bevanda pjeva Sevda. Ako malo bi što ona nešto zamjeri. Sarajevo na visoku gledu, a ja malen iz skupštinske klupe. Gledam šta ću podnevnome redu prije spasi glavu ili dupe. Sarajevo na visoku gledu, ti si varoš visokog rizika, mala djeca tu za kruštuk jedu, strah hrvatsko-srpskih zastupnika. Sarajevo na visoku gledu, gdje Čurlija spremna na sve psine, svak donio plišanoga medu, pa nam ne da izaći iz skupštine. Sarajevo na visoku gledu, slušam vrisku djece pobunjene, namjeru im čitam u pogledu, ministre će mijenjat ko pelene. Sarajevo na visoku gledu, ugroženo ministarsko tijelo. Na grad glavni gleda ko u vredu, sebi traži neko glavno selo. Dakle, bio to Vjekoslav Bevanda, pokušaj Sevdaka klasični. A sad Bakir Izetbegović, pokušaj novokomponirane narodne pjesme hita. Pjesma se zove I najveći sin je dijete. Misliš li na porodicu i na dobro svog djeteta? Ne izlazi na ulicu, makni se od parlamenta. Nije zdravo da zbog beba vičeš oko Marindvora. Djeteta se sjeti treba kada svane dan izbora. Nema ceha nego mati da nam bude domovina. Svak od sebe mora da
dati glas za najvećega sina. Nije dobro ni pametno da se glavni sin sekira. Svako dijete bit će sretno ako glasaš za Bakira. JMBG čeka valjan Bosnu i Hercegovinu. Jednostavno maksimalan broj glasača za Siničinu. JMBG svoj će djeci za tefterem bit za vaza. JMBG šta je reci, ja meraka Bakir gazda. JMBG šta je reci, ja meraka Bakir gazda. Evo idemo dignut, ajmo zajebat ove provincijske priče, ajmo popis stanovništva dignut na jedan viši nivo. Ajmo, šta ako se neko piše kao socijaldemokrat? Ajmo mislit lokalno, a djelovat globalno. Ajmo. Evo recimo, jedan mladi splitski pjesnik sa prijelaznog tisućljeća ima pjesmu koja se zove Gloria Muna. Pa kaže ovako. Pogledaj recimo šta rade Židovi. Židovi pokvareni Palestincima. Žive i gaze bageri. A onda opet i ti Palestinci. Sve je to Al-Qaida. Sprljavi Arapi. Svi su isti. Pogledaj što su napravili Amerikancima. Avionima u nebodere Bog te jebo. A onda opet i ti Amerikanci. Pogledaj šta rade ti bahati Amerikanci i Iračani. Guze ih u zatvori. A i ti Iračani. Pogledaj šta smrdljivi Iračani rade Kurdima. Bojnim otrovima pobili milijun Kurda. Alo. A onda opet i ti Kurdi. Pogledaj šta rade Njemcima. Ovih primili kao svoja ta arapska gama da otima im radna mjesta pa na posao ide u Feređar. A i ti Njemci. Pogledaj šta rade Turcima. Vrijede im na baušteli, a onda im tamo pale kuće. A opet ti Turci. Pola Cipra okupirao jebote ko Srpska Krajina. A i ti Grci. Stop. Pogledaj šta rade Makedoncima. Državu ne bi ljudima dao. A onda opet i ti Makedonci. Pogledaj šta oni rade Albanci. Pale im sela, ubijaju, kolju, jebeš mi mater isto Srbi. A i ti Albanci, jebeni Šiptari. Pogledaj šta rade Srbima. Pa šta onda? Da rodi se Srbima, nego inače. Razmnožavaju se ko srećenih pola Francuske drže. Mafija je to, čovječe Bože. A onda opet ti Francuzi. Pogledaj što rade muslimanima. Vidiš kako na kraju sve dođe na muslimane. Nafta. Sve je to nafta. A onda opet i ti muslimi u Aziji, čovječe, recimo, pogledaj Japanci. Koga? Japanci, dobro, isti kurac, sve su to muslimani. Pogledaj šta rade ti Japanci, pogledaj šta su Kinezima radili. A onda opet i ti Kinezi. Ista je to živina. Pogledaj šta oni rade Hong Kongu kao žuti mrak. A onda opet i ti Hong Konžan. Sve su to engleski masoni. Pogledaj šta rade ti Englezi po Africi, još se ponašaju kao gazde, robovlasnici. Drže pola Južnoafrička republika. A onda opet i ta Južnoafrička republika. Primitivno je to sve, hodaju goli ljudožderi. Pogledaj šta rade ti crnci, hutu jedu tucije, tuci jedu hutu. Pola svijeta zauzeli ti jebeni crnci. U Rusiji ih ima, alo. U Rusiji sad stvarno se. U Rusiji pola Moskve crnci, koji ti kurac, gledaš ti vijest? Dobro, nisi rekao da ih ima u Kalesiji. Neka ne. Čekaj ih ti u Kalesiji. A onda opet i ti Rusi. Komunjare, bolševici, pogledaj šta oni rade, pogledaj šta rade Čečenima. Istrijebili pola naroda. A i ti Čečeni. Pogledaj šta oni rade, vežu se eksplozivom pa u Kinu. Sve su to balije, mudžahedini, fanatici, talibani, pogledaj šta oni rade Židovi. Uđu u autobus sa bombom i pun nadio u vreme prije. A onda opet i ti Židovi.
Pogledaj šta čiputi rade jadnim Palestincima. Gaze ih bagerima žive. Onda opet i ti Palestinci. Sve je to Al-Qaida, stoka, prljave Arapi, svi su isti. Sve je to u debelu kucu, jebeš ti meni sve ako mi Hrvati nismo jedini normalni. Ajde da vidim nekoga ko se neće popisat ko Hrvat nakon ovo. A ko nije shvatio lekciju, ja znam, može se popisat ko socijaldemokrat na primjer. O tome je pjesma. Lagumdžija ima dobrih strana, što mu Bosna i Hercegovina. Ne silazi nikad sa usana, ne znaš je to zemlja ili slina. Lagumdžija državnik je bistar, u izboru kadrova je spretan. Novi mu je Murije ministar, za uhapsit sebe kompetentan. Lagumdžija trenira mirnoću, kaže ja ću vladat toliko, ja hoću. Lagumdžija trenira mirnoću, kaže ja ću vladat toliko, ja hoću. Lagumdžija ima dobrih strana, nije plesao da bi s vlasti pao, zato pravi od Fahreja rana, premda ga je mafijašem zvao. Lagumdžija dugoga je vijeka, jasno mu je kamo Bosnu vodi, ekonomski prosperitet čeka, kad kriminal kapital oplodi. Lagumdžija trenira skupoću, kaže vlastu bavit će me, ja hoću. Lagumdžija trenira skupoću, kaže vlastu bavit će me, ja hoću. Lagumdžija. S obzirom da će rezultati popisa biti vrlo uzbudljivi, neizvjesni do kraja i komplicirani za sračunat, to se ne može prepustiti u ruke svakome. Mislim da to treba odraditi jedna institucija koja okuplja najumnije glave. Pjesma se zove Igra rock'n'roll cijela. Sad jedna za one Bošnjake, Bosance, Hercegovce, Hrvate i Srbe iz Bosne i Hercegovine koji se u času popisa nađu na moru na Hrvatskoj obali. Tamo još lito, bablje lito, a kako odavde imaju običaj dolaziti preko ljeta, nema nikakvog razloga da popis stanovništva ne provedete lijepih 15 dana u Dalmaciji. Mi vas tamo, kako znate, uvijek rado čekamo, nastrpili smo da vidimo Bosance i Hercegovce, vi ste naši najdraži gosti, uvijek rado. Jeste, samo jedini je problem, dođe vas malo previše, onda ovi po makarskim novinama tamo moraju regulirati promet na plažama, onda vam napišu da ne bi išli od jednog do drugog, od Peškira do Peškira, pa vam fino napišu novinama, ajte vi malo kući. Svi znate kako je prošlo lito bio taj tekst u Makarskoj Makarskom primorju, u kojemu su notirali tu neobičnu pojavu da dolaze turisti iz Bosne i Hercegovine koji hrvatskoj ekonomiji nose otprilike, samo sekunde izračunam, 0 kuna. Ništa ne troše, nose sa sobom pivo, nose meso, nose pite, nose voće, nose dicu, nose svašta. Jedu po plaži, pišaju u moru i ne ostave nam ni jednog eura. Ja, i kupaju se u moru. I kupaju se. Evo mjesto da iznajme sobu. Samo zauzimaju mjesto. Pjesma se zove Kad ja pođo u Makarsku. A od 1. jula ove godine pjesma se zove, preimenovana je, zove se Kad ja pođo u Evropu. Kad ja pođo u Evropu na vodu, ja
sobom. Ja poneso bijelo jagnje, cijelo jagnje sa sobom. Ja ga zakla nasred plaže i nataknuh naražam. Moja draga, ne lez vraže, reže luk i paradaj. Moja draga, ne lez vraže, reže luk i paradaj. Nakon ručka ja iz kola izvadio gajbelje, Meni piva, dragoj kola, ovaj lijep je ovaj svijet. Meni piva, dragoj kola, ovaj lijep je ovaj svijet. kad se dobro podna pismo, lego smo na čebence. Moju dragu tada stislo, pa otišla u WC. Moju dragu tada stislo, pa otišla u WC. Sve djevojke Evropljanke u toalet pišahu, samo moja mila draga u morskome plićaku. Samo moja mila draga u morskome plićaku. kad me zazva čuvar plaže, šta to radiš bosanče? Ja mu nazva dobro večer, dobro večer, Merkelče. Ja mu nazva dobro večer, dobro večer, Merkelče. Dobite nam opet. Pita ljudi ono, kad iskoračimo preko ovih šengenskih granica, pa kako je u toj Europskoj uniji, pa je vam se promijenio život? Ne znam, vam teško govoriti, mislim, široka je u pičku materinu. Ne znam, pokušat ćemo je kroz ovu pjesmu nekako s kraja na kraj. To je iz ciklusa pjesmom i plesom kroz Euroslaviju. Od Sambola pa do Madrida, od Korsike pa do Baltika, uvijek si nam draga bila, domovino naša mila. Euroslavijo, Euroslavijo, volim tvoje Alpe fjordove, nogometne tvoje kupove, i brokera i pastira, kurcu svome kad zasvira. Euroslavijo, Euroslavijo, volim tvoja
brda nizije, voli pjesmu Eurovizije, i plemića i pastira na tebi kad insistira. Euroslavio, Euroslavio, krv se mnoga za te prolila, borba te je naša rodila. Živi sretno u slobodi, kutunjo te toto vodi. Euroslavio, Euroslavio, i sjeme, unite, unite, Europe. Thank you very much, Mexico. Grazie, gracias. Čuli ste vjerojatno da mi jedva što smo ušli već smo nešto zasrali gadno. Zaprijetila nam sankcije, ali svejedno mi se ne damo smest, mi pjevamo dalje naše euro-hrvatske himne. Prva od njih je Lijepa naša tvorevino, briseljačka zemljo mila, pravosudna stečevino, da bi prevedena bila, milaka nosina pravda, mila kuci zakonita. Perkoviću nisi ravna, nama udba, tebi kita. Pjeni rajno, majno pjeni, niku Perković ne ode. Nalo ćemo u hidbeni prevest žedan preko vode. Sada je hrvatska propaganda da se u Bosni i Hercegovini ne plješe hrvatskoj himni. A sad ću kao će pjeskat evropskoj. Lijepa naša domovino, urbaški raju mili, preveli smo neprecizno, da ne bi izručili Perkovića, Jozu Džemsa, Bonda naših bondova. Puca nama prazna kesa zbog evropskih fondova. Teci noće, lovo curi, sankcije nas ne plaše. Mi štedimo u naturi, mi štedimo udbaše. Mi štedimo u naturi, mi štedimo udbaše. Naravno, znate da mi nismo tjerali Europsku uniju nikakav inat. Mi smo se, kako smo ono na brzinu prevodili svu tu legislativu, na određenim mjestima malo zajebucnuli, pa smo postupali po prevedenom, a ne po originalu u ovom slučaju Perkovića. A nije ni čudo što nam je prevod takav kakav je. Sjetite se u koje vrijeme smo mi to prevodili i ko je bio premijerka u to doba. Žena koja je ubrzano učila engleski i onda kako bi šta naučila, tako bi istrčala tamo na autoput, na naplatne kućice kod Lučkog, zaskakala turiste da im pokaže kakav ona engleski govori. Možda ste gledali to na televiziji prije par godina kad je zaskočila one mađarske turiste i nakon toga je nastala pjesma Day After Yesterday. Yesterday, I was in Hungary yesterday, or it was day after yesterday. Oh, I
I believe it was yesterday. Hungary, Hungary's not country used to be. I've seen people who was not hungry like yesterday in Hungary. How that come, I don't know, they wouldn't say. I signed something wrong on the day after yesterday. Hungary is now a very rich country. They have very rich oil industry, all rich enough to buy enough. Suddenly, I'm not Jadanka I used to be. There's a contract looks like signed by me day after yesterday in Hungary. Why I had to sign, I don't know, but I was there. I signed something wrong, but instead of Sanade, for this was easy game to play. Now is a place to cry away. Oh fuck you, evil Sanade. Why he had to come, I don't know, but he's come back. I said day after yesterday, but it's today. Yesterday, I'm 60 months Prime Minister. Now I'm on the place of Sanade. Oh, I believe in day after, oh, day after yesterday. O turističkom razvoju Republike Hrvatske. Čeka to i vas. Jel ima golfa tu negdje u blizini? Golf, dobro. A ima li onaj skoliko ono rupa? Sa 18, pa to je golf dvojka. Jel? Sa 18 rupa. Si izbrojao? Dobro. Pjesma se zove Sluga stranog kapitala. Iz Kaline, iz Prigora, bilo zimi ili ljeti, ko loptica za gofleti, sluga stranog kapitala, sluga stranog kapitala. Trči, leti, ponos trži, na posvuštenije gaća i Orlando evo drži, štap za golfu mjesto mača, kaj se alat bolje plaća. Kapitale, kapitale, kako su ga sluge zvale, kapitale, kapitale, libertas bi zagodale. Preko mira, preko kupa, kolotica za golfleti, na lovencu jedna rupa, druga rupa na minčeti, treća buža posle kruža, četvrta je kraj Kokara, peta na vrh Vemelina, a šesta se ne otvara, ako nema vazelina, ako nema vazelina. Kapitale, kapitale, tako su ga sluge zvale. Kapitale, kapitale, libertas bi zagodale. Kako ide libertas u prevodu, sloboda dita? Ajmo. Smrt fašizmu, sloboda dita. Jel svi ovdje imate putovnice, tako? Hrvatske? Svi? Ko nema, ajde, da kine ruku, ko nema. Još da budemo praktični, nije sramota imat, nije sramota nema. Ko nema? Ko nema, divit ćemo poslije kad mi ovdje završi po Viviću.
znate da smo mi Hrvati široke ruke kad se zile tamo. Morate samo dobiti dokaz da ste osuđeni za više od 2 ubojstva. Pjesma se zove, pjesma o hrvatskim državljanima, nosi naslov po jednome od njih, zove se Vlada budala. Vlada budala, Vlada budala, Vlada budala, Vlada budala, Vlada budala. Pekar iz Uba, Zver iz Zenica, vlasnici hrvatskih putovnica, svi pripadnici zemunskog klana, stici hrvatskih državljana, Šiptar i Miško, Čume i Limun, imaš zemunce kad nemaš zemun, Hrvatska svakom OIB je dala, pa bio to i Vlada budala. Volim te, državo mala, tvoj je pasoš igra šala, svaga ima ko ti plati, svi zemunci su Hrvati. Svakog zemunca knjižica čeka, hrvatska plava biblioteka, putovnicama tiraž ne pada, to liste kroji. Budala Vlada, nema problema, nema skandala, u ovoj zemlji Vlada budala. Kako smo stigli tu gdje smo sada, tako što ovdje budala Vlada. Volim te, Budalo Vlado, u Hrvate idem rado, jer Hrvatska nije šala, u njoj Vlada je budala. Volim te, državo mala, ko te pito, tom si dala, jer u tebi odvaj kada, u tebi budala Vlada. Vlada budala. mogu ja jednu sad, malo poezije iz našeg studija, sad sam se sjetio da imam jednu zgodnu na tu temu, identitetsko srpsko, hrvatska srpsko, da budemo precizniji, samo ne moram naći. Pjesma se zove Poglavnik. Sad ću ja naći. Nemoj. Nisam je označio, ali je sad pala na to. Nemoj. Hoću. Dakle, pjesma se zove Poglavnik, ide od prvih govora. Više volim da mi Hrvat ukrade kuću, nego da mi Srbin upaljač ukrade. Više volim da mi Hrvat prokune obitelj, nego da mi Srbin mačku opsuje. Više volim da me Hrvat zakolje, nego da me Srbin lakše rani. Više volim da mi Hrvat jebe ženu, nego da je Srbin u obraz poljubi. Više volim, kako bi ti to sad objasnio, više volim da mi je Hrvat četnik, nego da mi je Srbin poglavnik. Ima ljudi u Hrvatskoj koji vole Srbe, nisu svi takvi. Evo, na primjer, ova naša komisija koja radi sa UNESCO-om. Vjerojatno ste čuli da je Hrvatska europski rekorder po broju upisanih nematerijalnih dobara u registar kulturne baštine čovječanstva pri UNESCO-u. I da je tamo i Sinjska alka i Paška čistka, svašta tamo ima. I ne znam jeste li čuli da smo jedne godine pokušali zajedno sa Srbima, jer se to posebno boduje, prijaviti zajedničku nematerijalnu kulturnu baštinu. I šta je nama zajedničko? A pjevanje uz gusle, sjetili se naši njihovi. I došao dan da se popune one aplikacije, da se prikače attachmenti, ono da vide ovi UNESCO šta je to zapravo, da čuju. Iz Beograda stižu u Dropbox pjesme o Karadžiću, Mladiću i tako dalje.
A mi, Hrvati, smo se osjetili prevarenima jer mi nismo imali pripremljenih nikakvih pjesama ni o Karadžiću ni o Mladiću. Tako cijelog projekta nije bilo ništa, ostao je samo jedan veliki guslarski spjev iz kojeg ćemo mi večeras samo nekoliko strofa opjevat. Spjev se zove Oj UNESCO, pasti jebam mater. Dakle, prvi put u vašem gradu, pardon, drugi put je. Gusle a capella. Znaš ti ima? Može? Ano. U knjigama i u novinama piše šta sve zapad dade nama, al u tizim tefteri ne piše da mi njemu dali smo još više. Evropa nam Beethovena dala, dobro hvala, a mi je tribala, a mi njoj zipekalu kravatu, gangureru i bulića matu. Zato nam i ovo teško pada, šta nas gonu s kršćanskog zapada, šta nas gonu di nam nije misto, jedeš misto ti je vako isto. A jeste li vi svjesni šta smo mi vama Bosancima i Hercegovcima uzeli i odnijeli u Evropsku uniju? Sudski registrirali, sad piše naš. Ne. Ovdje ćemo i čevapa, prije ćemo. Pomalo. O tornjaku ćemo poslije. Šta smo uzeli malo pred ulazak u Evropsku uniju? Hoćemo... Ja se dobro emirat ćemo vam rani. Šta ćemo? A blizu su, Emir. Ajde. Dobro, hvala. Ajmo, blizu smo, nemojte sad zagovarati nas. Pitali smo lijepo, šta smo uzeli? Nemojte kogu to rodili, ja nisam imao. Jedan film. Neretvu, bitku na Neretvu. To je sad, ako niste znali, hrvatski film. Da. Jebte, snimite vi svoj. Sudski, da. Zapisano u Državnom zavodu za intelektualno vlasništvo, zapisano u pjesmi Veljka Rubljajića, Banka na Neretvi. Samo trebat će nam ovdje vaša pomoć. To je jedna stara melodija iz onih vremena kad se događala bitka na Neretvi. I u toj pjesmi ima puno boja. Pa mi, da ne bi zabucali koju, vi ćete nam šapnuti. Ajmo, evo, prva. Ajmo se sićate boja. Druže, ti to ljubičice, ljubičice bijela, na Neretvi pizarija cijela, pizarija cijela. Druže, ti to ljubičice plava, ginemo za autorska prava,
druže ti to ljubičice. Koje boje ljubičica najbolje? Koje boje ljubičice? Lila, ljubičice lila, Neretva nas na smrt zavadila, na smrt zavadila. Druže ti to ljubičice. Blizu plave, blizu plave. Blizu plave. Jedna nijansa. Zagasite tege, ljubičice tege, na Neretvu svak bi brao reke, svak bi brao reke. Druže ti to ljubičice. Tamna boja, mrgudna. Ovo je stvari ovo zamka malo. Ovo nije boja, nego više... Boja u srpskom jeziku književnom se koristi kao boja. Ti to tu sad upisao u Srbiji pičkama, znači. Pa slušaj, upisat će se sami, šta god od... Ja im pomoć da... Ajmo, ljubičice kakva? Mrka! Zbog Neretve svak svakoga drka, svak svakoga drka. Druže ti to ljubičice. Nije bravo nego kad smeđa, ljubičice smeđa, svak bi svakom zabi, oga sleđa, zabio ga sleđa. Druže ti to ljubičice. Maskirna. Kako kad četnici... Koja boja? Evo pomoć. Kad četnici ustaše kreću Neretvu, pa kad se useru od straha. Kakve boje bude Neretva? Niste upišali, nego usrali. Jedna od boja uniformi. Kaki, ljubičice kaki, partizana nema, ni na traki, nema ni na traki. Druže ti to ljubičice. Boja kose. Ima ono Garnier, vi to zaslužujete. Garnier koleston. Boja farbana. Ali koju boju farbana? Nije kesto. Irska, na primjer, ajde, ja to... Crvenkasta, kako se kaže? Riđa, ljubičice riđa, film nam puca kako kom se sviđa, kako kom se sviđa. Druže ti to ljubičice.
ljubičice. Kako je sad? Bijela kakva. Nije bijela, nego ono. Dva sloga, zbog rime jebe. Nije opet. Krem, ali dva sloga. Ljubičice krema, nije. Zbog ovog, zato što ste izdržali ovo dvojama. Pola bitke na Neretvi, što se mene tiče, vaš. Čekaj, fakat, čije je vaše? Tamo gdje je registrirano, u Zagrebu, Croatia, Veljko Bulajić. Veljko Bulajić. Hoće. Jebi ga, vidiš da svašta prisvajamo. Malo nas je, ali smo gramzivi. Šta ćemo sad? Sad ćemo ugasiti svjetla, a nas dvojica ćemo ovdje zasvijetiti. I ponovit ćemo se gosti Černovice. Električna verzija, plag. Pjesme deseteračke, junačke. Gospe sveta, Međugorska mati, za biskupa crnu misu plati. Nastala kad je onaj vatikanski egzorcist rekao da iz Međugorja se osjeti samo smrad novca i da je to lukavstvo Sotone, u što mi naravno ne vjerujemo. Vatikanski počesto prelati oganj svoj po Međugorju prospu. Ko ih jebe kad nisu Hrvati, pa ne vidu ni Boga ni Gospu. Zađavla im zidne slikarije, Bonarotog onog u Sikstini. Nema tamo Divice Marije, ona reste na hrvatskoj stini. Šta ne vidu biskupi ni papa, u nas vidu i nejaka dica. Novac s neba misto kiše kapa, dočim ti se ukaže divica. Tu di korner, dragi Bog, izvodi, kršćanstvo je gospodarska grana. Gospe sama svoje novce plodi, bez pomoći banke Vatikana. Kad biskupi na nas dižu kajku, zavidni nas jezicima mlatu, ne priznaju Isusovu majku, jer bo od nje ne beru kamatu. Još se čudu kako je moguće vidioci da ženu misice i luksuzne na 3 boja kuće, da baš sve su digle vidjelice. Šta u tomu ima nenormalno da se živi na visokoj nozi? Mater Božja svituje nas stalno, đavlu Škoda Mercedesa vozi. Isusu sam govorila, sine, ne živi se od golih načela, da je steka zeru imovine, ne bi njega rulja razapela. Zar će biskup zabranit divici da pomaže dici u životu? Znade ona, golje i jadnici, križ svoj mukte nosu na Golgotu.
ako papi Međugorje smrdi i svi novci što su tu se slegli, kad je toki svetac kašta tvrdi, neka križ svoj uprti i tegli, neka nosi po križevcu brdu, neka spozna koliko vira vridi, kad križ vučeš za valutu tvrdu, povjeruješ da ramene bridi. Nije papa za surov scenarij, on ne štuje nadnaravnu silu, pustite mu vodu u akvarij, nek se brčka u papamobilu. A nas neka ostavi na miru, kad je takva neškinjasta vrsta, da za svoju ubiremo viru, novac svoj sa svojih 10 prsta. Međugorje je priznat i bez toga, kad im šune dica vidu Gospu, ona šapne pin Gospoda Boga, pa se novci sa nebesa prospu. Bit nepriznat bolja je sudbina, nego da smo vatikanski posjed, papu žulja sveta stoličina, ja izvaljen na nov sveti trosjed. Bogu hvala i slava. Glory, glory, hallelujah, a sad jedna pjesma kad ja pođo na paradu u Srbiju. Ponesao bratu pravoslavcu katoličku mantiju. To je to pjesma velečasnog Franje Jurčevića, legendarnog krastavskog župnika, koji je, nakon što su braća Srbi izdegenečili sudionike Gay Pride-a u Beogradu, poslao ono svoje legendarno pismo zahvale braći pravoslavcima. Pjesma se zove Braća u Kristu, čuće se sutra na terazijama. Dragi Amfilohije, moj u Kristu brate, brani obraz Srbije i za nas Hrvate. Ubi pedera, bio muški ženski, jer je peder nevjera, brate ekumenski. Ubi lezbaču, nogom je u sisu, u čast tvoju pjevaću pravoslavnu misu. Sotonu da otjera od Kristove kuće, Srbin pije pedera, Hrvat geja tuče. Pedere će zaprijeti vatrom, nožem, mlatom, pa se bratski voljeti Srbin sa Hrvatom. Smijeti pedere u prah, za vrlinu čistu, svršiti u isti mah u Isusu Kristu. Ajde, kad smo već ovako vjersko-religijski raspoloženi, je li ima ovdje u Bosni i Hercegovini onaj zdravstveni odgoj u škola? Ajmo vjeronaučnu prije. Ovo nam je zadnja prilika da pročitamo pjesmu Međuvjerski vjeronauk, jer je jedan važan lik iz te pjesme nedavno penzioniran. Bio je predsjednik Međureligijskog vijeća BiH. Stolovao je tu blizu i Tuzla mu je spadala pod eparhiju, jel tako? Jel tako?
Jebi ga ljudi, bolila i mene guza od one prethodne pjesme. Nema poezije koja ne boli. Pjesma se zove Međuverski veronauk, autor je Vasilije Kačalenda. Svak da svako toleriše, svom pastiru svak da siše, da svakome lepo prija međuverska religija, da se nađe prava mera, svak da svoje stado tera, da se širi jedna vera u bezgrešnost sva tri klera, da se ceni kapa svaka, na budali Kamilavka, koji mitre Ahmedije, ispod kojih mozga nije, da u svakoj veli popa tuđeg štuje episkopa, da rejsu nema frenda, ko što mu je, da se sad u miru svata svetost našeg prošlog rata, da to Božja volja bude kada đavo nosi ljude, da u slavu takve volje svuda niknu bogomolje, da Orlović Fati prija njena prokleta avlija. Sad možemo nakon vjeronauka na zdravstveni odgoj. Čuli ste u Hrvatskoj velika frka oko toga, ove udruge u ime obitelji, Hrvatska biskupska konferencija, dišu dreku, traži se referendum, bojkot škola, sve i svašta. A mi smo našli jednog tolerantnog, koncilijantnog katoličkog svećenika. On se zove Pater João Drcão de Flores i samo za nas je napisao iz katoličkog rakursa kako to izgleda Kurikulum vitae zdravstvenog odgoja, poglavlje masturbacija, prva ruka. Slušajte pažljivo. Pararam, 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 pararam. Drkam danju, drkam noću, drkam brale kad god hoću, a kad hoću, kad i mogu, samo jedno još ne mogu, da ga stavim glasovito, da ga gurnem silovito, da ga dignem sred crkvice, da ga metnem među nogice, da si pizda ruko moja, da si među djevicama, među svojih ruko moja, među časnim sestricama. Param, param, pararam, param, param, pararam, param, param, pararaj, pararaj, drkam ležeć, drkam s nogu, drkam brale kad god mogu, a kad hoću, kad i mogu, hvala sve mogu, pa ga stavim glasovito, pa ga gurnem silovito, pa ga dignem sred crkvice, pa ga metnem među ručice, da si pizda ruka moja, da si među nogicama, među svojim ruko moja, katoličnim lokicama.
Ajde malo poezije iz našeg studija. A dobro, osnovno. Nekad mi liče na moje sopstvene, svi su Srbi bolesnici, to se liječi u bolnici. Sve je u kurcu, al rat daleko je, zarobljene samo Bog razmenjuje. Stiše kriza, srce pizda, nije viza da se izda. Jer Beograde je nekad bio i se menadžer učinilo, jer se šta promenilo, jer li Dunav voda presušila, a arena jer se izgradila, jer me pamet ostavila. A kad u noći imam ti vizije, liče na pesmu Eurovizije. Tadić žuti, a Top čuti, moja bit ćeš, srce sluti. Sve što je nekad bilo, bilo je. Hajmo sad svi u disko klubove. Lepo vreme, lepe žene, lepe vreme, tri arene. Jer Beograde je nekad bio, ili se mome guru učinilo, ili sam se promenio, jer Srbija što je nekad bila, zemlja bolesnika i debila, jer mi ceca ozdravila, jer mi ceca ozdravila. Zar je to sve što imam sada od sebe? Zar je to sve što je ostalo? Zar je to sve za one ratne godine? Ako je, premalo je. Ima i treća pjesma za arenu. Prije nekoliko mjeseci se u novinama pojavila jedna priča u kojoj je Dino Merlin ispod pozitivac. Davo je srpskom zarobljeniku cigare. A šta se s tim zarobljenikom navodno prije toga događalo, kaže pjesma: tražiš puta, al puta nema, nema nikuda, nema nikuda, da bar negdje ne nagaziš nekog goluba, nekog goluba. Pazila sam ja, gazila ko boja ima. Pazila sam ja, gazila ko boja ima. Jebi ga, lako je u areni. Ima neki kojima ne daju ni u zetru.
Ima nekih, znate koji, ni u Zetru, ni u Pulu, u arenu. Ima i u Puli arena, nije samo u Beogradu. Sarajlije, razlog vam je bjedan. Uzro vam muzu, ne može u jedan. Mate vam je, evo se! Bistri vratnik, Bašaršija stara, Bašaršija stara. To je kuća Markovih gitara, Markovih gitara. Kroz Čikovu kamioni žure, kamioni žure. Bez crnaca, France pića jure, France pića jure. Nasred Zetre pozornica bila, pozornica bila. Čak i Srbe pjesma zanosila, pjesma zanosila. Oj Miljacko, peci ni za stranu, peci ni za stranu. Nosi Srbe, Zetri na blagajnu, Zetri na blagajnu. Koji je moga zamisliti lani, zamisliti lani. Marka nabis, zovu muslimani, zovu muslimani. Vidi Marka, ne odlazi s pisa, ne odlazi s pisa. Šuti koža, svrha minareta, svrha minareta. Da Markovu pismu ne ometa, pismu ne ometa. Ko je reka, jebali ga čača, jebali ga čača. Da Thompsona regija ne svača, regija ne svača. Gospe Sinjska, ako si u stanju, ako si u stanju, sredi Marku i koncert u Vranju, i koncert u Vranju. Sjajna zvijezdo, iznad tebe viča, iznad tebe viča. Pozdravi nam Marka Perkovića, Marka Perkovića. Što je Marku podignuta ruka, podignuta ruka. Peče vapa, traži Slavoruka, traži Slavoruka. Sarajevo, cijelo ruku diglo, cijelo ruku diglo. 2 milijuna ćevapa je stiglo, ćevapa je stiglo. Sarajevo, ne branite Valter, ne branite Valter. Već naš Marko, njegov ego alter, njegov ego alter. Sarajevo, na visoku gledu, na visoku gledu. Tu je Marko, pa je sve u redu, pa je sve u redu. Oj glumice, filma Grbavice, filma Grbavice. Ne bojte se, Vukojević lice, Vukojević lice. Lijevo, desno. Desno. Što ćemo? Vi znate da smo mi prošlog ljeta imali nekakvih akvatorijalnih sporova. Da ovog ljeta i nismo neke velike frke dizali oko toga. Ne znam šta se dogodilo. Čijali su ona koja dva. Melodije bosanskog Jadrana. Gori gora u tim dubri Hrvati, trasa Dalmatine nad Neumom rebati, kroz
na granici auta kolone. Herceg Boso po Višću pritrujena. Bosno moja, lijepa mila, dinak izdala. U tebi je više šljive nego Jadrana. U tebi je više šljive nego Jadrana. Boluje moja, bolujem i ja, voda nas je opila, slana bogata. Oj Jadrane, Jadrane, jarani smo mi, ne daj jednoj stjeri da nas zavadi. Prodao je sutra ja i prodao ti, nećemo cistijenata da nas zavadi. Oj Jadrane, Jadrane, jarani smo mi, da nas sutra tuđe stijenu kupi dušmani. Samara more pregazila, haj na oba se škoja naslonila, haj na oba se škoja naslonila. Prođe mu jo patika šta mali, patika šta mali, haj mane šta mi jebote posali, haj mane šta mi jebote posali. Mila majko, šalji me na vodu, jer me moj dragi, na vrh kleka čeka, hitro, djevo ponosita, poluje mjesec, zamišljeno gleda. Oj mjeseče, obasjajde rta, da Mostu dragi, granicu nacrta. Oj djevojko, more nije para, svom dragom kaži, neka malo šara. Oj djevojko, stimuliši njega, hajda izbaci, kamen iz bubrega, kamen po kamen, djevojčice draga, da Bosna ima svoga arhipelaga, da Bosna ima svoga arhipelaga. Mujo pije, konjak po Pelješcu, mujo pije, a majka ne pije, kad spunte našeg greha. Bosnom plankton prodahao, no mi dušek sjebo zasrao. More cvjeta, al ne miriše, naš Krge diše. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga zatjera, Zagoricom vodica, na vodici brodica, na brodici gradnica. Rasi Bosno, pukni vino, pucaj srce, Halino, šumi more, rijeko
danas na trafiku s ove strane granice. Vidim tjednik Aktual i na njemu velika slika jednog poznatog lika, dugo ga nismo vidjeli ni u Bosni ni u Hrvatskoj, ali najavljuju njegov povratak. Povratak Mekija Torabija. Razveselit će se moj kolega, a i uredništvo Oslobođenja. Pjesma iz onog vremena kad je Meki Torabi ordinirao po BiH i Hrvatskoj, dvije su se vode zavadile. Ali dvije su se vode zavadile, energetska i halal dženecka. Energetska Reisu govorila, moj te Meki ganjao po reki, dok ti valjaš i fetve i kletve, a ja plavim pola zetre ravne. Odgovara halal dženet voter, brate Meki, da si gazda neki, ti u Kladnju imao bi radnju, pa bi Meki bio tvrd i veliki. Hoćemo malo o Ivi Andriću. Ajmo mislo da. Hoćemo, koju ćemo verziju prvo? Hrvatsku, srpsku, bošnjačku, Andrićgradsku, ima je... Andrićgradsku, plak. Kad kažete naša, šta misli? Idemo po redu. U lijepom starom gradu, Višegradu, gdje duboka Drina vjekovima teče, ostade mi samo ružna uspomena na Andrića Ivu, na kaursko smeće. A jutro slušam, pjevaju Slavuji, što napisa Andrić, kaurska budala, da ta cura mala ruža procvjetala, džep se zali, pičke nije dala. Evo sam ti došao, sjedi na Bihalcu, slušam Drina kući, novi dan se sprema. Sve je kao nekad, Andrić u lektiri, džezer zalije, na djevojci nema. Višegrade grade, gdje je moja vlada, ministra joj jebem za sport i kulturu. Andrićeve knjige iznova nek piše, u njima džezerez nek povadi curu. U njima džezerez nek povadi curu. Sada odmah ženo babo, sada odmah curo, hej, sada odmah mala lezi, hej, mala lezi, i u džerze lezi. Evo pičke, a evo i momčine, evo knjige, džerze lezi, samo odmah da je. Pararam, pom, hoćemo sad Hrvatsku. Nju je napisao predsjednik Matice Hrvatske Igor Smidić
a pjesma se zove Izložba Andrića Pljuvanje. Za Hrvatsku Andrić nije ništa. Taj je izrod uspio u svijetu jer je naša domaća dvorišta prodao za Avliju prokletu. Svrstao se među Nobelovce jer nepo je domoljubno lirski. Briga njega za hrvatske ovce, njega tište slonovi vezirski. Mjesto vojsku domovine mile, on na Drinu posadi čupriju, jer ne htjede fratarsko kopile u Zvorniku hrvatsku satniju. Da u liru Hrvatsku je svirao, bilježnice pisao bi, ne sveske, da je Hrvat ko Barešić Miro, ubio bi nekog usred Švedske. S pištoljem se po Štokholmu ide, a ne s frakom, s mašnom od leptira. Andrić Ivo, naši te se stide, nisi Hrvat, nego si lektira. Evo sad pjesma Emira Kusturice, poduzetnika. Zove se Turistički vodič kroz Andrić grad. Anikina vremena zvače se Andrićgradski svoč. Smrt u Sijanovoj peki, preduzeće pogrebno. Bife Titanik, mehana, gdje je šljiva srpski skoč. Na državnom imanju shopping centar za sve potrebno. Gospođica će se zvati banka i mjenjačnica. Put Alije Đerzeleza, turistička agencija. Ljubav u Kasabi, polivalentna jebačnica. Kuća na Osami, spa and wellness resort rezidencija. Ranjenik u selu, ambulanta i farmacija. Žena od slonove kosti, gift shop i suvenirnica. Lov na tetreba, veterinarska ordinacija. Umetnik i njegovo delo, gameplay kurcu svinjica. A sad na istu melodiju srpsko-renesansna. Su bela vekja čita, di pju čita. Lepome starom gradu, Andrić gradu, gde duboka Drina srednji vekom teče, nedostaje samo rana renesansa, Ašik s Miloradom skoro svako večer. A i jutro slušam, pevaju bageri, gradilištem starog grada, kamen grada. Vidimo se ljudi dogodine opet u 9 mišlja. Prije popisa 2014. Znači, ajte na popis i izjasnite se kao.